Ngia soroboche rwa senchira ayoboye kiranugo tigana na yubono mwancho muligeni goba abantu balya bale nobolema ane kurase county ya Kisii bakora wano munyakero bobo beso kiribono nakogania kumanyana kikonyalekana abantu batali nobolema kwa gwemeremo ase serikali ya county ya Kisii yamaga yoroboche kuboto kobuna wetani abantu 130 nigo bangainreti buna nabalema bale ababere bakonyora chibesa ase serikali ya county ya Kisii nikogania obotikwe imekonyara gokorwa oroboche asenchiro yobe buna ruariganiwe nomurikeito Ndemo Steven Chiwiki nkeigo mega yorobotiro gotukaba kuri emeremo be county ya Kisii gosokara kwene kibuna mbaro berigetiko babalema nonye mbabwate bolema bonde bwensi gati abalema nigo besokiri na kugania serikali gwesoki na gutukanka yama mocha beta soko baliki abwo berigeti buna abalema igore mengo sabe serikali the national government kubwatekana na DCI bakoro bounguri ngikiabete KTRH bakoro bounguri ngikiabete obisi ya Director of Health bakoro bounguri ngikiabete obisi ya National Council aiga Kisii County obisi ya Rugito baungurie batebe ngaki mwaka kyoga abantu bakora registration. Eric Ntabo nigakwerera Ndizi TV igoro muroberio mutindi bokorikia balema bande bonsi Ando wate process yoko irike konyole card iliyo walema ngakiego chaka na ende ngakiego kore na ende ngobwende koba umuntu wende koba no liyo bwato balema bwichingenjo na ende wikage nda ali sinya itali yetu ya KTRH as department ya tokoroke BDK acha koro ko irike na form abanyagitali mbararo banne banyare ko mu access abo bakora ku doctors ke ba mu access ire banyora umuntu oyoga bwate physical disability oyoga bwate liengosi oyabwato balimo bwa maiso kogenda chinga kiechio nigamochirie county ya Kisii asikeri atebire buna amagani yabalema taranyara goisanekiwa asama bagaye chigasia beire ase county ese serikali yawo achakire lakini tindaranga noro mare mumono kolika abantu babwato balema togo cyase chisi chiawo ondetayo bwato balema togo cyase chisiyo chiawo abantu mbaro baito babwato balema bakora kianda chi interview chiaeta ondetayo kwaeta nono yomo none toko boliga osenchengo boliga no kiongozi wa Kisii ingiga kogera abantu abaiga ondo mataetu Article 54 ngotebera mangana ayo constitution yetu ya Kenya nga abantu abugo ikobaego at least 5% ne ingiga bwate asabare mafu abalema ngati abantu bali abwata magania bena sebinyoro ayuaga neri korigereri guke boikerano kuripoteria Ndizi TV.